Rekomendasi keyboard dengan kualitas yang worth it, ini dia keyboard dari Aula F75 Pro. Desainnya juga kokoh banget nih. Nah, ada 3 konektor ya di sini, bisa menggunakan Type-C, wireless ataupun bisa menggunakan Bluetooth. Nanti tinggal colokin aja ke PC atau laptop kalian. Nah, untuk di keyboard ini udah mechanical, keyboard gaming, dan untuk mechanical-nya ini suaranya toke banget. Nah, cakep banget kan untuk di suara mechanical dari keyboard Aula F75 Pro ini. Kalau dilihat dari segi kualitasnya, mungkin kalian nggak bakal mikir 2 kali ya buat beli.